Bujur pe ninta man tuan ras nyonya rumah. Meriah ukurna ngalo-ngalo kita, malem atena, malem ateta kerina. Ndai enggo terbelas kita kerna kai si ioge kita enda. Arah pengejapenta piga-piga kalak kita ndai. Memang payo bagi si katakenndu ndai, arah Mamre ndai. Enda situhuna enggo berulang-ulang ya sicakapken, bahkan dari sekolah minggu, cerita tentang uga Jusup ngantusi erti nipi Raja Firaun, tentang pitu lembu mbur, pitu lembu kertang, pitu ruhi page mbur, pitu ruhi page kertang. I bas nipina Raja Firaun tedis i tepi Lau Nil, mbiar ia. E maka sungkunna bagi kata naras ndai, guru si lit i bas istana, tapi la sada pe metehsa. Semakin gelisahlah Firaun enda kai nge ertina, sebab lit je semacam si mbur en, si kertang enda nelleng si mbur bage. Jadi menjadi sebuah ketakutan tersendirilah man Firaun ya. Kepeken mungkin ndai la seh je ayatta memang, tapi penting kal situhuna. Kepeken sebelumna, enggo ka lit si ernipi, kepala penjaga penjara ras kepala si ngaturken pangan raja, si nipina berbeda, Jusup enda nuriken ertina. Ras pas bagi si turiken Jusup. E maka ipala-palai, sebab idahna raja enggo gelisah, ipala-palai si ngaturken pangan raja enda me ngatakenca, "Lit kap kalak Heber, anak perana denga," nina, e kap si Jusup enda. E kalak Israel, kalak Jahudi, di luar Mesir e me bage. "Lit mbarenda nipiku." Jadi, engkai makana tek Firaun mereken mandat man Jusup, nina ndai pertanyaan pertama, situhuna salah sada e merbanca. Sebab enggo lit pengalaman si ialoken penjaga penjara ras pengaturken nakan pangan raja. Ras terbukti. E maka, bagi katandu ndai, lebuh ia i bas penjara nari. Menarik kal jawaben Jusup enda ya. Ayat 16, nina Jusup njabapsa, "Labo terantusi aku, o Raja, tapi Dibata banci mereken antusen si mehuli." Jadi, labo pribadi Jusup, ya. Tapi ietehna bahwa ia pe labo lit pemetehna, e makana katakenna Dibata kari nurikenca. Jadi, ya, mungkin sitik melala gundari pendoa-pendoa, hamba-hamba Tuhan bagelah menjadi menyombongkan diri bage. Seakan-akan pribadina talenta si lit i bas ia. Tapi Jusup lang. Nah, jadi enda pe penting ya, kuakap si jadi inget-ingetenta bagelah. E makana senina ras turang, singkat cerita iturikenna me kai antusen nipi enda, e me tentang pesan Dibata. Jadi enda pe perlu sieteh. Nipi enda kepeken pesan Dibata man Raja Mesir tentang kai si terjadi masa yang akan datang. Ikatakenna pitu lembu mbur e ras pitu ruhi page mbur e adalah 7 tahun masa kesuburan, dan akan datang setelah itu 7 tahun masa tidak panen bagelah, gagal. E makana lit je telu pesan Jusup man raja. Si pertama, pilih sekalak si erpemeteh ras pentar guna ngaturken si 7 tahun masa panen, guna menghadapi 7 tahun masa kegagalan. E maka si peduaken, angkat pegawai-pegawai guna ngaturkenca tep-tep kuta. Enda kam betul-betul memang lengkap merekenna jalan keluar lah ya. E maka si peteluken nina pepulung seperlima ulih peranin. selama 7 tahun e. Janah simpan i bas lumbung-lumbung si enggo isikap. Senina ras turang, tentuna erlajar kang kuakap kita tentang strategi me bage, manajemen strategi proses misalna. Ena me dasar nge situhuna. Manajemen untuk mencapai sura-suranta ke depan enda, lit kap situhuna telu proses strategina bage lah. Sada masalah konsep, kemudian masalah implementasi, kemudian masalah evaluasi. Ya, jadi si gelahna gampang sieteh, si baba lebe ku gerejanta. Adi bas gerejanta da kam tep-tep tahun, lit kap ban rapenrabel nina. Rencana pendapatan tahun depan, ras rencana belanjana tahun depan. Strategi kap e. Enggo prinsip manajemen e bage lah. Kai-kai saja kin pengeluaran tahun depan. Da kam situhuna enggo lit. Maka enggo lit anggarken bagi runggunta enda pe enggo ban. Nah, asa kai anggaran untuk dana A, B, C enggo ban. Makana janari pemasukan. Makana iban ka, kolekte umum sekian, persepuluhan sekian, kerja rani sekian. Bage me irancang. Makana labo berjalan bage saja. Enggo iban, endam standarna. Ya, endam standarna, konsepna, maka implementasina kari sidalanken enda tahun 2026 misalnya. Enggo jelas ja. Makana kerja rani asenda nina mekin. Adi kubegi beritana, kerja rani tandai lewat dari anggaran si irencanaken. Puji Tuhan. Makana implementasi harus dikontrol, evaluasi, maka lit rapat koordinasi, lit sidang runggun, bage kira-kira ya. Maksudku, masih idah kita, gelah simpel kita melihat enda. Justru enda, kepentarenna seh je, bayangkenndu, masa waktu itu sudah mampu ia erkiteken kai, erkiteken kepentaren si ibereken Dibata. Senina ras turang, temanta erpemeteh ras pentar ngaturken perbeliten jabu. Kusungkun kita, apai nge kita bas jabu si ban bagi si iban gerejanta enda? Masalahta. La kin si ban, makana kacau balau nge keuangenta. Kai-kai saja pengeluarenta 2026, kuakap banci si ban oret-oretna bage lah ya. Misalna, lanah kempu enda. Kelas piga kempu, Bapak Pel? Kelas empat. Kelas empat. Kai kebutuhan kelas lima 2026 enggo sieteh. Asa kai uang sekolahna tiap bulan enggo sidat. Asa kai biaya makan. Asa kai biaya, ya, andena istilah ekonomi mah kebutuhan primerna, kebutuhan sekunder. Ya, tersierna la pernah lebih misalna, lo kita berlebihan. Masih dat nge situhuna. Masalahna la pernah sirancang. Ras asa kai uang masukta. Kap je la ita pentar. Pentar ningen enda kam. Pas bagi pengagun Raja Firaun enda nandangi Jusuf. Maka nina i bas ayat 38, nina raja man kalak enda, "Labo lit dat kita jelma tersikapen asangken Jusuf enda, sekalak si lit Kesah Dibata i bas dirina jine." Jadi je kesah. Aku me rusur kukataken, kesah e ngerana man banta kerna kai ateta sembahan. E kap kepentaren, bage maksudku, labo enda ibu pengetahuan. Kepentaren e rehna i bas Dibata nari, arah kesah. Masalahna la bage, la ita pentar. Akhirna kai bagi bahan PJJ-ta si lewat-lewat. Terjebak kita ku bas kehidupan hedonisme, materialisme, bage pe ras ku bas kehidupan super mewah. La kita berperhitungan. Enggo sieteh asa kai uang masukta. Enggo sieteh misalna rani pagi jongta asa kai senna, enggo sieteh e. Tapi masalahna, la kita bijak erban anggaran rumah tanggata. Ya, andena kami ras Nora, kan income kami terbatas. Kami enggo rancang kami sada bulan, asa kai pengeluaran untuk belanja dapur sada wari. Enggo ban, sebab enda lang la lias. Ya. Enggo harus batasi. Kai man tukuren. E maka ende gundari pe da kam. Ende nai dua kali sada minggu, ras Nora kami, pasti kami lawes ku Simpang Pemda. Sebab lit anggarenna. Gundari lanai lit. E maka lanai ku Simpang Pemda lah. Enggo piga bulan enda mehela. Enda me jujur-jujur saja. E perlu. Gelah ugenda, ula kari, kita enda menjadi seseorang yang beriman ninta ndai, spiritualitas tinggi ninta, seakan-akan kai si jadi bas kita menjadi pembenaran. Bage kin ia sabar, Dibata pe tenang, mekuah kari tena kita ninta. Padahal si boros-borosken si lit e. Ya. Adena bahasa kasarna da kam memon i bas lit bas kita jadi tual kap kita. Tual. Langa pe kemampuanta enggo sibuat. Padahal merusak anggaran. Jadi Moria PA kusingetken. Si erbahanca hancur rumah tangga, la mehuli jabu, andena la kam pentar. Salah sada ngaturken keuangan rumah tangga. Sebab kam nge si ikataken mejile, dilaki labo mejile. Kita tampanna bage. Ganteng. Kinijilena bas kam kininganna. E kap makana melala biayandu. Ya. Melala biayandu. Ande la kam mampu mengelola, gawat kita. Apalagi enggo lit gundari kapndu online-online enda. La gejakndu tertarik kam pesanndu lit nge atendu. Padahal merusak kari ke depan. La ianggarken e. La pentar kami kataken bage. Kalak pentar ninta nderbih ngasup mengkuasai dirina. Harus ngasup. E maka da kam, uga jagona pe pemetehta tentang keuangan enda, andena labo kita pentar mainkenca, burbar nge. Ya, burbar. Ya, lewat nge rusur anggarna. Ya. Hati-hati kam bagela. Kai pe lit nge. Andena masalah sen enda, asa kai pe uang masukta, ande menurut aku, asa kai pe lo bias. Asa kai pe. Buktina, si melala gajina pe melala senna, korupsi kang ia, sebab melala ka kebutuhanna. Ia lanai ka bet mobil rega-rega 60 juta. Rega 1 miliar ka tukurna, kari tangga. Latih kang na ruku, la kari apa pula kena latih. Ndeharana pe stylena tinggi. La ka bo ia merah merek-merek murahan, mela ia pe. Kam ula mela lah. Ande merah kal kam merek ke Sepang Melati ka. Ande merek ndakin bagela. Ola ka kari, ya aku pe gundari-gundari enggo tah bagela, lang nai lo di ateku. Lit tas harga 70 juta. Iyo, megai nge tas harga 70 ande nanggo banci nukur rumah. Ih, ngeri lah diberu enda bagela nur aku. Wakap dilaki lo di bage tas itu ada uli. Ya. Hati-hati keinginan tentang barang-barang si bersifat tersier, gitu, ya. Barang-barang mewah. Lit deba da kam, abang enda gua pe tenang. Araban rumah enda pe, bacing 150 juta, bacing 1,5 miliar, seri kali galangna. Tergantung kai bahanna bagas. Keran pe harga 3.500, ras harga 200.000, ras 2.000 darat nge launa bagela. Andena gelah ande pentar kita, tentu sieteh ja kelasta, ja anggarenta, bage. Gincu ke ma bage, Moria. Lit kang gincu enda rega merga ma bage. Lit kang murah. Nin kelasndu, ola kari ikut-ikutndu kalak bayak. Ande ikut-ikut, la kita ngasup. Ence enggo lanai kita ersen, latih kuakap e ninta rusur. Latih, la lit sene, la lit sene. Totoken sitik dingen ka. Kita ndai la bijak menggunakenca. Bage. Kuakap da kam. Ya, ande masalah, labo aku mujiken enda. Aku masalah mampu menggunakan duit si kutandai, biasana enda guru. Guru enda me sieteh asa kai gajina. E makana tehna asa kai mainkenca. Lang pengusaha la terkontrol e. Pagi pe reh nge nina, padahal lenga butehna uga. Ula kam mbiar bagi janggut enda, cukur reh kang nge. Payo, janggut reh kin. La kap pagi ah ndai, la reh. Oke, e makana, asa kai uang masukta, asa kai harus pedarat, e lah bat anggarna. Sikap em pentar dingen e. Labo asal dalan saja. Apa bage? Seh kari paksana misalna, enggo butuh anak sekolah. Lit nge bulan-bulan nandai lo rempet. Em la terbereken kita sebab kai la teranggarken kita. Jadi berngi enda, erlajar kita man Jusup. Banna kerina planningna, implementasina, angkat pegawai, bagenda ban, bagenda pagi ban, memang betul. Kai si terjadi negara Mesir, kenca tahun ke-8, terus ku tahun ke-14, menjadi berkat man negara sekelilingna. Karena kai? Karena sekeliling kota Mesir enggo kelaparan. Akhirna kai? Senina-seninana si ndayaken ia ndube pe, perban kutana enggo kelaparan, lawes ia ku Mesir. Akhirna jumpaina Jusup. Dah kan panjang kari ceritanta. Em hebatna Dibata ngerancang sekerina bage lah ia. Kita enda anak Dibata, enggo berena kesah, enggo lit kepentaren, aturna kita pe harus mampulah merancang segala sesuatunya dengan sebaik mungkin. Andena dunia enda senina ras turang, kai pe ia. Jagalah dirita, kuasai. Oke. Ula kari enggo melala pe tema-tema enda lewat-lewat saja, la kita lalap mampu dalam kenca bagi si enggo iorati kita, tek-tek kita ulun. Enda maka kami sitik si banci ipeseh kami bas kesempaten enda, Tuhan si masu-masu. Bujur.